Saya mesti baca merek. Jadi Bapak si hukum sinan dua. Jadi, ini, Pak, perlu bilang. Jadi, Amangboru, dia perlu dulu, Amangboru. Ah, siap nami hamu, hamu raja nami. Calon anggota. Horas, tulang. Horas, horas. Angka na huta do muse berangkat on dohot ni. Jadi songon i ma, Amang. Idia ma. Dison ma hamu raja ni amangboru nami Sinaga. Jadi hita pe, dison ma hita. Na songon i ma di hamuna raja ni dongan sahuta nami, bagas ma hamu. Raja ni hulahula nami Purba. Jadi ala mangalean kondisi hita sempat, boto pe perwakilan di bagas, Amang. Bagas ma rohanta, Amang. Pasahat hami partingkian tu hamu raja nami, tulang nami, Gabe Silahi Sabungan. Di na laho parsua buhai. Andorang so tusi, Amangboru, masa singkop, parjolo ma nian jolo tapatupa, tapatupa di na laho manogu panemuna. Baru ma annon talaksanahon ma di angka na uli, di angka parbuha ni holong. Hita di apala tingki on. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Amanta raja, inanta soripada, tarlumobi ma tu hamu raja i, hulahula nami Tambun Silahi Sabungan. Di manogot ni ari on, raja nami, tepet ma di ari na uli, taon parasian, gok nang las ni roha. Sahat ma nian partingkian tu hami na naeng tubuan nami parumaen nami sian adopanmuna. Alai andorang so ditogu hami, raja nami, tulangku na burju, adong dison parsantabian tu hamu saluhutna. Na marlapatan ma on santabi bolon di raja i, mardongan ma on boras pir di ginjang ni pinggan putih, las mardomu ma i dohot ringgit sitio soara. Raja nami, molo songon i ma tingki asa dipasahat hami, tu dia ma pasahatanna na goaran nami on. Di hamuna raja ni pamoruon nami marga Sinaga, di na ro hamu tu bagas nami, i ma di na mangalap boru nami na naeng parumaenmuna. I ma tutu, lehet ma i di apala tingki on dipasahat hamu dison parsantabianmuna. I ma di na mangalap boru nami sian tonga ni bagas nami, i ma na marpinggan putih. Asa anggiat ma tutu dipasu-pasu Tuhan. I ma di na mamuhai ulaonta di apala tingki on, jala dipasu-pasu Tuhan parpunguanta, jala sahat ma tutu pasu-pasu ni Tuhan i marhite-hite naposo nai annon. Raja ni amangboru, dison dipasahat hamu boras pir. Asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi ni amangboru nami, jujung-jujung ma angka pangomoan. Laos dison dipatupa hamuna tutu i ma demban tiar. Asa anggiat ma tutu tiar ma panggabean, tiar parhorasan, Di hita na hulahula boru, i ma di na parnangkok di manatami ari on. Laos dipatupa hamu muse amangboru ringgit sitio soara, sipalas roha ni amanta raja dohot inanta soripada. Tarlumobi ma di ulaonta on, asa anggiat ma tutu songon hata tua: Bagot do na marhalto, rura na marrobean. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamu singkat ni na mangalean. Amangboru, nunga dijalo hami be tutu parsantabianmuna. Denggan ma tutu, laoson nami ma hamuna di na laho manogu boru nami tu ampuanmuna, asa anggiat tutu sada pasupasu nami, sahat boru nami tu adopan ni amangboru nami. Padua ni suhut. Di boru nami, boru Tambun Silahisabungan, dos ma rohamuna. Au do manaruhon tusi. Mangihut masibaut, molo adong silas ni roha, pamasukhon ma tong tu raja. Las ma rohanta disi. Mauliate ma. Pasahat ma tu amangboru. Ya. Jadi ma tulang. Ya, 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 ya. Pasahat be parumaen nami di adopan nami. Mauliate ma di Debata, tapuji ma goarna, marhite Kristus Jesus na humophop hita. Raja nami, nga ro do hami pargellengonmuna marga Sinaga tu adopanmuna. Tarsongon marsibuhabuhai, mangkatabuhai, asa anggiat mamuhai na uli, mamuhai na denggan ma ulaonta di tingki on. Raja nami, tung songon on pe na boi tarbaen hami maradophon hamuna. Martamiang ma hamu, asa anggiat di ari na naeng ro, na boi dope bagasan on na naeng sipasahaton nami. Raja nami, didok situatua, sinuan bulu ma inna sibaen na las, sinuan partuturon sibaen na horas. Raja nami, mulanta ma partuturonta di tingki on. Hamu ma hulahula, hami pargellengonmuna marga Sinaga. Antong songon didok situatua ma dohonon nami, raja nami, asa titi ma sigompa, golang-golang ma i pangarahutna. Otik so sadia somba nami maradophon hamu, raja nami. Tuhanta ma manggohi pasupasu. Di pamoruon nami marga Sinaga. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di parsaoranta di apala tingki on, i ma tutu raja ni amangboru, di na ro hamu tu bagas nami, di na mamuhai ulaonta di parnangkok mataniari on. Asa anggiat ma tutu nangkok ma na uli, nangkok ma na denggan di hamuna pamoruon nami marga Sinaga. Amangboru, di apala tingki on, di na naeng manjalo pamasumasuon ma tutu boru nami dohot hela nami. Di pamuhai ni ulaonta na marroha tu gareja, pasahaton nami ma tutu dengke tio. Tio ma angka pansarianmuna, tio ma angka pansamotan. Dengke simudurudur, sai anggiat ma tutu, tudur ma hamu tu dolok tu toruan, i ma di hamuna na mardongan tubu. Asa anggiat ma tutu dengke sangap, dengke sahat. Asa anggiat ma sahat ma angka na uli, sahat ma pasupasu ni Debata tu hamuna raja ni pamoruon nami marga Sinaga. Amangboru, di apala tingki on, dipasahat hami dengke tio on, asa anggiat ma tutu didok natuatua, titi ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia tapatu hami amangboru, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Mauliate ma, tajalo ma. Di samping sana. Masuk, Menang. Hati-hati. Ini, nah, nah, nah. Makan. Oke. Mana nang anu si Muna kan? Satu, dua. Lagi, satu, dua. Oke, senyum. Oke. Oke, satu, dua. Lagi. Satu, dua. Oke, coba sematkan bunga kantongnya, Kak. Jangan bunganya tengok, Le. Ukurnya itu nanti. Ah, iya. Satu, dua. Oke. Coba pegang, pegang lagi, Tok, bunganya. Oke. Pandang-pandangan sekali, yuk. Oke, satu, dua. Yuk, coba tengok kemari. Sekali. Oke, satu, dua. Oke. Oke. Serahkan bunganya, Bang. Serahkan bunganya ke si kakak. Bunganya. Oke. Pandang-pandangan sekali, satu, dua. Lihat kemari. Oke, satu, dua. Oke. Lepas. Serahkan bunganya. Oke. Oke, satu, dua. Tegang kali. Tenang, Le, udah ada scene-nya kita ini. Oke, satu, dua. Dan kemari sekali. Oke, satu, dua. Oke. Oke. Satu, dua, tiga. Yuk. Lagi, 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 yuk. Sekali lagi, yuk. Oke. Oh. Oke, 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 oke. Serius, serius ya, serius ya. Oke, dalam hitungan ketiga, satu, dua, tiga, yuk. Iya. Oke. Apa ini? Iya. Ya, lanjut, lanjut ya, salam. Ya, peluk, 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 peluk. Iya, peluk. Ah, iya. Iya, oke, lanjut terus. Tegang kali lah. Rasa tegang. Tegang. Oke, lanjut. Iya, oke. Halo, Bapak ini. Halo, Bapak ini. Iya, lanjut. Iya. Iya. Mauliate ma di Ho, Tuhan nami, Tuhan Debata nami, na marbangsa di banua ginjang. Na hutanda hami melalui Anak Jesus Kristus, Tuhan parbadia. Dilehon Ho do di hami ale Tuhan hasehaton. Boi hami tolhas tu bagas ni pamoruon nami ale Tuhan. I ma ale Tuhan na mambuhai hami, na laho mamboan bere nami Tuhan tu bagas joloan i, I ma manjalo pamasumasu parbagason di nasida ale Tuhan. Antong Tuhan, patiur ma antong langkanami sahat tu mulai sahat pagi on sahat tu na marujung tu angka nami ale Tuhan. O Tuhan, boto hami do Tuhan, pardosa na godang do hami ale Tuhan. Alani jumolo ma antong Tuhan, sesa dosanami ale Tuhan. Asa unang tarapot hami pasupasu ni sude hami. Marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus hami martangiang. Mauliate ma di Ho. Amen. Hitungan ketiga langkah kanan ya. Ya, satu, dua, tiga, yuk. Ya, mulai langkah kanan. Ya, terus jalan aja terus ke arah mobil pengantin. Iya. Iya. Ya, tutup pintunya, Bang. Iya. Iya. Dari depan, Bang, dari depan. Dari depan. Oke. Mulai, halo, dadah. Iya, oke.